kheta tabukai mai alai nai to bungjak engai angka asung no tai kri kha thaichuk kumon chalai gana Hello guys, norok jottono haino hailam sugo ani ketal vlog go norok bahai tongbai kakha kahamno tongkhana hinoi angbo kahamno hingke tabukai funga siri vlog star kai norok jottono fung kaham hingkai tabuk hingai kheto ang vlog star kai do kheto moi kuthum nai tongna bagoi ongkhojakta hingkai funga siri moi kuri tini hingkai kharma sinchase chinnogo moi kuri ta moi kuthum kurui gabon bagai moi kuthum kisa nai togana hinoi vlog star khaika hingai norok bai bo share khainai nai tongdi tini ni vlog oran theke star khainai do tam khainai jo to share khai tongnai daily no share khai tongo tini bo share khainai norok kisa soya kari nai tongdi chini nok buskango khet hingkai abo mai bolmani jong hingkai mai ingkot alai khata hingkai nai dinai thoto ungjak hingkai phantok nai to ganang phantok buthai khagnai ta hingkai tai ngo jinga bo tongo ani mani hingkai oro madman nai gana iko phantok thaisa maha kosok se kosok thaisa thainoi tini khai moi kuthum kuri jaba thaino moi kuthum nai dogan ka funga siri iko chaita man thaisa klai thang dalai thang thaisa iko 6-7 ta man khangkai nong phaisa fungni bagoi nge khagoi ganang tabukai jingga phantok khagoi thaika tabukai jingga naituk tongo jingga buthai khangnani bagoi ta kesikri buthai chinu gyau thaisa nukhurka iko abono khangnani agtabu okay nagrin mairok pura na to jangna hela busung nai thok khagbai ka phantok buthai jingga thaini mangkha asung no tai kri kha gatabu songui gana mui tho tui na kha phantok sinam gana tabo ready khabai ka to songnai tau abo songna sakang kisa papor kisa baja khaina gana ash thopet khampai ni kha papor pai na dong ko ba lagi musma sa papor kasi na nasa Iko ba bakal ka kita buka mo samsin biar mana muy mun kha kari ma kha hingkai papor baja karika tabukai mai songbai ka tabukai tui khongnai tui o gola se na jak khainai bete bottle rok khongnai ta tui bottle se sitra suka ni na gele
cái tàu không nên tự lăng này gọi là tôi phải cả tôi không nó bao gối tôi khó cái nào tôi khó phải cái nào đâu sai à mày chắc là này cái đi ta tao có coi tóc tươi ở cái pan tóc chắc nè ở cái mорong 청작 구독 청작 자가나 바보 자완 무사 mày chắc là đâu lokoli tongo guys kolomani karin kurui geba borok thangbai ga joto ban ba lokoli tongo ang tabu inko group khaijakta self help group ni nge rang joma rulai tini sunday geba rang joma ri klangi thangbai ga inkai chinogo inko rokon jakba nge tabu kai pro kolomani sa karin se phali je karin thamani bui thangbai ga ngeno srotsa tongo karin thamani tabu phaya tabu house ro tuk jaga kong kai sanawi 좀 kolomani tini sarigo hingkai ama khamta janai khamta kotor hino sungkhai abna gai snam gana gudok khainai ang norok thothokjak abo komeno sadi ai ke snamui gudok khainyak ta ngambai kha engko khamta engko o je engko no khai o kuli no khai bokong ba ko bai khangmai ang gire rekata ke ko muya bai khai songnai tang tabo gudo ko serka sidiki sarjak wati sipai ka wati phai re kha tabo ang mami song kutei kamo berama mosor hetai muya alu khamta khai peng khata Hanu kamu kya? Orang bu, saya kau kya? Thaichuk kumon cha lai gana thaicha chuk koida to duita sitong sio kari kha khamsu sa ang khai khamsu sa musli simi ma sak bang ang khai u salo sa sak kina gudok tikhlai bai ka ga taw ko fulna nai tongo hingkai ang aluba babok sai duka tini horok kuno mui kure ahino salai nai gudok bai aluba jakhayoi ngai gudok fulbai ka gudok tini kai gudok bai mai sanai aluba jaba munkha gudok bo munkha tabkai mai jalai sinai jangan kalau baca kamu tuh tino, mungkin apa na, muni sih kamu, korkom. Mai rok tuh fika mai deh, kul baik ya mai jaga nadok, apa gudok, alubaza mai, apa kai singkon ini bagoi, ani busan apa, ang nutu gucar an mai kleo no. On bagai bin bagai extra bagai kuliah tang. So ada berapa kini apa? So ini berapa?